Hoy estamos llegando aquí al trabajo. Necesitamos instalar este fire pit o la fogata para aquí, para el exterior. Y va a ir en esa parte que ven ahí de cemento. Ahí es en donde la vamos a instalar. Solo que está algo pesada y la vamos a mover con un aparato que renté. Es una herramienta. Y ahorita les voy a mostrar cómo vamos a hacer esto. Pero es solamente para mover este fire pit. Y lo vamos a instalar aquí para poder nosotros terminar nuestra madera, el ipe. Como este tipo de madera que estamos utilizando acá, que es el ipe, le vamos a instalar aquí también, que ya está previamente preparado.